президенттік оркестр соғыс ардагерлерін жеңіс мерекесімен құттықтап концерт ұйымдастырды. Шара Сағдат Нұрмағамбетов атындағы Жас Ұлан мектебінде өтті. Музыканттар 30-ға жуық отандық, кеңестік және шетелдік туындыларды орындады. Концертте баллада о солдате, Ехала из Берлина, Марш Будапешт, Отаным, Жеңіс жыры сынды әндер шырқалды. Ұлы жеңістің 70 жылдығына арналған мерейтойда президенттік полктың оркестрі осы Жас Ұлан республикалық мектебіне өзінің шығармашылық кешін ұйымдастырып отыр. Ол ұйымдастырып отқан себебі осы жас ұландықтарға, жас курсанттарға, болашақ курсанттарға өзінің патриоттық сезімін оятып, ұлы жеңістің қандай мереке екенін, ұлы мереке екенін көрсету. Мемлекеттік оркестрдің Жас Ұлан республикалық мектебіне келуі біз үшін ұландар есебінен үлкен мәртебе.